Selamat malam gasan yang nonton dari Indonesia dan selamat besokan kalau ada yang nonton dari Amerika. Mudah-mudahan ada ya lah. Jadi tadi di rumah rencana handak membahas masalah cinta jua nih. Cuma kebetulan kan sudah dibahas, jadi ya kita ubah ya kalau sedikit. Iya, iya. Sini ada orang sugih lah. Nah, sugih, nomor sugih angkat tangan. Mana orang sugih angkat tangan? Aku manukar Ferrari kok. Dalam bentuk brosur aja, Bang. Jadi aku nih handak membahas ini dan aku lagi sariawan nah. Jadi malam ini aku handak membahas masalah penyakit gitu, masalah garing. Maksudnya kita bahasa Banjar aja lah supaya nyaman mengerti ya lah. Tadi rencana di rumah handak pakai bahasa Rusia. Coba kalau emang mendengar kada mengerti dan kebetulan aku kan bisa. Jadi kita pakai bahasa Banjar aja ya lah. Jadi aku nih handak membahas masalah perbedaan orang sugih lawan orang miskin dilihat dari penyakitnya. Kita kawa membedakan dari penyakitnya aja, kawa bedakan orang ini sugih kah, miskin kah. Amun orang miskin, garingnya ini paling merem dingin, ya kalo, sakit kepala, sakit gigi, bebisul, bepanau, cacingan. Kalau orang sugih, orang sugih ini garingnya ngaran aja keren deh. Kolesterol. Ngaran dong, ngarannya kolesterol. Diabetes, kanker, Libra, Taurus, Sagittarius. Lain, lain kan? Nah, salah. Jadi kita, nah, jadi pertanyaan, timbul pertanyaan dari situ. Apakah orang miskin tuh kada bisa kolesterol? Apakah orang miskin kada bisa diabetes? Bisa. Cuma orang sugih, inya kawa saminggu sakali kawa inya ke rumah sakit, ngecek ya lah. Nang ngaran penyakit tuh inya lakas tahu orang sugih ini. Amun orang miskin, timbul-timbul kena. Sehari masuk rumah sakit malamnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada kawa garingnya orang sugih itu. Seminggu sekali inya opname, kada apa-apa. Inya tahu penyakitnya sudah. Kalau orang miskin ya itu pang. Bin siang masuk rumah sakit, kabar diumumakan orang. Malam masuk rumah sakit, besok kan diumumakan orang. Jadi menyambung kisah masalah garing, aku beberapa hari yang lalu garing jua lah. Tapi aku nih garingnya garing orang miskin ya kalo. Garing orang miskin, aku nih merem dingin. Merem dingin, kepala sakit, gigi sakit, saraf sakitan nah. Cuma ngaran orang miskin, ini nyaman aja obatnya garing orang miskin nih di warung. Paling 2000 ya kalo nah, nukar obat di warung, makan obat tiga kali sehari sampai 3 hari. Kada ampih jua, aku lihat di bungkus obatnya ada tulisan, bila sakit berlanjut hubungi dokter ya. Nah, jadi tulak aja ke dokter nih. Sekitar jam 3-an nya, dokter inisialnya, inisial aja ya kalo lah. Mantri S, jeneng tahu ya orang Kandangan ya kalo. Jadi tulak sekitar jam baesar lah. Eh, kada, bajuhur, bajuhur. Sakali sampai di situ, hibak sudah orang ini antrian nih. Hibak udah. Mulai acil-acil, julak-julak, kai-kai, nini-nini. Bertahan ada situ. Tinggal sabuting kadudukan lagi. Ada kadudukan nang puang, tatai kai. Jadi daripada aku di berdiri, aku tatai kai teh. Sakalinya nih kai nih harau pamandir banar. Salah ditakunakan nih kai, anu tuh jar. Mulai mana itu jar? Oh, parak aja jar. Mulai Pandulangan. Oh, jauh dong lah mulai Banjar. Astaga, jauh nih kai. Siapa ngaran ikam tuh jar? Bahror jar. Oh, Udin kan. Nah, ya kai ini. Kada menyambung kai ini. Sampai-sampai kai ini menakuni tuh. Cita-cita ikam apa tuh? Bungulnya kai ini, dikira aku anak andika. Kada tahu nih cita-cita. Ya, udah ya, anu, maaf banar kai, aku nabak kami jauh tinggalakan kai teh. Betul bakamih. Soalnya ada udah nang duduk di higa kai, alhamdulillah. Artinya kada tatai kai lagi aku duduk nih. Sakali jadi buncu ada bibinian. Rambut bekirang, awak mungkal. Pokoknya memberi kapingin tuh pang. Amun kada kapingin dah. Nah, parak tuh dipatak urang. Aku tatai ya. Tatai. Takurihing, takurihing jua. Takurihing pulang, aku takurihing jua. Udah mati ya. Anu, tuh, kada yang aku garing, kada yang. Udah makan kai gitu. Jago nih ketemu kai tadi tuh. Anu, ada yang garing, ada yang sudah kai tadi sebelum pulang sudah makan ya. Matar ading lah, anu, amun ini keluarga ading. Makan nasi goreng kai aja. Nah, nyambung. Nah, jago iya nih keturunan kai, masa bisa kok. Jadi kutakuni, anu ding, kenapa pian maka kada menyambung, ulun manakuni pian dirinya, anu kai jar, ulun pengalaman sudah. Hubungan tuh kai biasanya diawali jar pandiran nang menyambung, maka ulun hanyar balalu, ulun kada siap lagi menjalin hubungan. Jadi maaf aja pang kai, jadi ulun terpaksa manyahuti pian kada nyambung nih. Artinya mun inya pandir nyambung kena. Berlanjut. Berlanjut hubungannya, kalau maka ini hanyar balalu kada siap lagi nih. Jadi lawas-lawas mahadang mulai bajuhur sekitar jam 1 sampai jam tangah 4. Tanya baanu perawatnya, mohon maaf jar, hari ini kada buka, dokternya garing. Astagfirullah, mahadang 2 jam labih sudah. Soal dokternya aja garing. Jadi ngaran saurang ini garing nyala. Bulik dari situ, mancari pulang nang lain dokter nih. Kujuk, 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 kujuk. Kada nang anunya jua nih, udah rame aja karena antrian panjang nih, ka rumah sakit. Rumah sakit apa ngarannya di subarang mana? Itu lah rumah sakit. Nah, ya rumah sakit Ceria. Jadi sampai rumah sakit Ceria, masuk ke anak, jadi takutnya satpam pasti pasien mana apa pian anak bubet ya, Pak. Anu mendaftar ke pian aja. Alhamdulillah, benar di pendaftaran binian mangkal pulang. Nah, labar pulang nih, gumbalan ya, Pak. Anu, mungkin apa teh? Anu, kaya apa jar anu, anak bubet. Anu, udah jar pian gimana sih? Bisa lah bubet sini juga belum jar, Pak. Isi data awal aja. Jadi isi data. Ini sambil ngobrol benar nih. Ding jar, Pak. Apa teh? Ada bisi tang lah jar, Pak. Kadada ai jar, bisi tang. Obat pang jar, Pak. Kadada jua ai. Mau apa jar, Pak? Nah, ya, nomor WA ada kai jar. Jadi, ini ya, kosong, udah. 0822, 08223838xxxx.com. Simpan aja, kalau tak simpan, kalau siapa ngaran nih, ya, Kak? Nurdin ya. Langkar-langkar Nurdin ngaran. Apa itu tuh? Jadi Nurdin dengan anu ngaran laki ulun kai juga kai bener. Ini lah belaki kali. Ayo aja, ayo. Punya bener deh, anu bener deh. Anu urang kai juga kita ke dalamnya karena mah ada di dia orangnya. Masuk ke polisi itu aja. Jadi kok anu situ karena itu orang bagian hanya nomor 10, maka aku nomor belas-belasan gitu nah. Jadi lawas lagi nih. Jadi timbang-timbang aku lawas mahadang, beliau kaya kok, ayo ke ruang operasi, ka ruang operasi duduk aja deh. Lawas duduk situ sambil menanar orangnya sorangan. Saja bagian. Pak Abdullah. Kada manyahut urang, kada manyahut. Bagian pulang perawat Pak Abdullah aja. Kada manyahut pulang. Sampai tiga kali. Aku ngangkat tangan, ada aja kok. Kasihan nih perawat tiga kali mangiau kada nama anu ya, kalau jadi kudu tanya. Jadi kaya apa deh kok? Alhamdulillah Pak, anaknya lahir deh dia. Anak siapa deh kok? Ya Abdullah, kalau itu lain tuh. Oh, jadi Abdullah dia. Iya, Pak, anu. Jawabannya teh anu, Abdullah dikiau dua kali, kada ada manyahut, tiga kali terpaksa disauti akan ya, kalau kasihan jua. Jadi anu, bulik ai aku ke muka puli pulang, ke muka puli. Sampai di dia oleh dokter ada bisanya nih. Masuk ke ruang anu ya, kalau periksa, periksa. Periksa. Jadi jar kok, am dokter, kawa lah ubat haja tu. Kada kawa jar, basuntik pang lah. Jar aku maaf haja tu kan, anu, jarum suntiknya kalau pina patahan, tasuntik tulang. Kada jadi, anu aja, kada jadi lah aja ya, diberi ubat haja aja. Jadi jar kok, anu tu kaya mun kawa manulisakan resepnya kan jangan kaya nang dibungkus ubat, bila sakit berlanjut hubungi dokter. Menghubungi buyan pulang kayaknya, aja tenang aja ikam ya, kada nang kaya itu lagi, jangan aku ubahakan ya. Jadi diulangkan resep, maambil ke apotek. Habis itu bayar ya, kalau nya kada, anu, biasanya kada pikiran ya. Mau ngambil ubat kok gue, napa namanya? Aku nih asa penasarannya, napa tulisannya nang di dokter nang lain pada bila sakit berlanjut hubungi dokter, kada itu kehendaknya. Penasaran. Tapi aku nih gir jua muka digilin. Kalau napa-napa, kalau takajut-kajut kan jantungan digilin, ngalih jua. Sampai ke rumah kubuka ai. Kayaknya bisa lain nah. Lain tulisannya kada yang bila sakit berlanjut hubungi dokter kada kaya itu. Sakalinya bila sakit banar hubungi tukang tabuk kubur. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Bang Arjun Pandulangan, terima kasih, Bang. Nah, luar biasa ya, Bang Arjun Pandulangan ini jangan stand up badiam aja lucu tuh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.